kini, Bang? Proyek kecil-kecilan. Tu sepator tu abang punyo. Nyo sadang banyak. Oh. Tu ma urang karajonyo, Bang, ndak ado doh? Urangnyo mungkin istirahat. Oh, tu nyo, ba, tu yo, dah karajo siko sabanta nyo tu, beko dah agiah pitih dek kan. Oh, tu isuak karajo tu? Isuak iyo, nyo isuak, isuak pagi. Bakontrol taruih kamari tu? Kontrol taruih. Banyak pitih tu, ha? Ah, sadar udah dia. Apo gawe emangnyo? Ako apo gonyo, cara-cara kaciak. Udah ka ambuek mall siko tu, nah, masuak nah. Eh, masuak. Bisa, anu tu. Bisa. Nak mambayia tu dah. Ah, bisuak ko lah siap mall udah, adiak jalan deh. Wis. Ah. Lai amuah adiak bini dah. Oi, amuah bana, Mada. Wes, kayo abang ko mah. Ndak sio-sio awak pacaran jo inyo doh. Oh yo, Bang. Bang, samo Honda, Bang, kamari. Bang nak samo oto. Kalau ka lahan ko yo, madeko nyo dia. Honda. Kalau oto jan ditanyo lai. Udah, oto udah sakalamak di rumah tu, ah, banyak. Ado lai. Bisa pinjam ciek tu, ah. Ah, gas be deh. Ah. Ado Lamborghini. Wis. Ado Gallardo. Ah. Ado Alphard. Ah, ah. Ado Civic. Ah, banyak lah itu yang ketek-ketek tu ndak ado dah masuak. Itu banyak itu. Sepatu roda agak salusin. Salusin di rumah. Yang manjalanan sia tu? Anggota dah kan banyak. Rencana ko di apo ko, di mudiak ko, iyo lo rencana ka ambuek minivan. Wis. Masuak nak? Masuak. Dah tu lo mah deh kan. Heeh. Mario, ya. Ah. Dah. Halo, mari. Ado urang. Manga adiak cari Uda ko? Dah, salah Uda, Uda. Salah Uda. Uda, Uda bacewek, ah. Uda, Uda di ma? Uda amak ro. Lecen. Ndak buliah model tu lah. Yo, kan amak bali patang dek Uda kan. Caliak Uda ka cewek, caliak cak cewek nah. Entah yang cak awak, awak ka bacewek Uda. Uda dulu, baru adiak lah. Kalau labiah patang nak mangalah lah Uda. Soalnyo Uda kan lah gadang nah. Ndak masuak doh, amak disalang ne ka Uda, ko kunci tadi diagiah ne, ah, kunci rumah. Nah, tu salamaik an Uda tu, Uda ambiak Uda, diak. Iyo, Uda. Janlah bacewek-cewek tu. Uda bali minyak di Uda, pilah, pilah, pilah. Sia tadi tu, Bang? Apo, anggota Uda. Anggota Uda. Manonyo? Manyalang pitih di 5 juta tu. Pinjaman? Pinjaman lah. Kita utang kan banyak. Oh iyo, BTW, Angel ba abang bako ba Uda-Uda juo, Bang? Abang, Uda, Pak. Uda dak pandai doh nyabuik abang ka diri Uda tu. Ado Uda, Uda. Mama diak di ma? Oh, kini ndak di rumah doh. Lagi pai ka lua negeri. Wes, bayo main mama dek mah. Inyo ado urusan lo di lua, Bang. Oh. Dah sapo lai? Saminggu lai mungkin ka lua negeri. Manga tu? Bisnis. Dah kan banyak mah, tu, masang-masang saham tu kan banyak. Oh. Piti, piti, piti mangalir sajo. Boleh ikuik tu. Bana tu. Iyo, buliah ko. Kalau iyo, Da pasan tiket duo. Iyo, apo anunyo tu, pesawatnyo ah? Ndak jo pesawat doh. Tu jo aponyo? Jo jet pribadi Uda tu lah. Wes, mantap. Main lah. وجعلنا من بين أيديهم SD, Dek. Honda abang bagus, eh? Honda sia Bang salang? Honda abang. Apo Honda abang sabunyi di rumah tu, ah? Iyo, Honda abang tu. Iyo tu, ah. Batuka-tuka kan tadi Honda abang yo. Iyo, Dek. Namo anak sultan, nah. Ah, sultan. Iyo. Sultan yo. Manga Dek siko ko? Ndak doh, mangurus kadai cabang mami. Bilo jalan pakai Honda baru bang, wah? Wah. Yo Honda abang tu. Jelas lah. Oh, lain Vario tu. Ndak ah, info Rio, Rio jauah ni dah. Ba, bilo jalannyo? Kini nah. Kini. Capek lah. Tu Honda den tu ah. Lah, bialah. Dulu deh, bang, apo kayu dah? Eh, Bang, Bang. Manga Bang tu bayar-bayar Honda? Sia Honda tadi, Bang? Bayar urang tu kayu, Bang. Honda, Bang. Hah? Honda, Bang? Iyo. Keceknyo Honda inyo, Bang. Kok kandak yo? Honda Abang kanai cilok tadi. Iyo bana, Bang. Iyo. Astagfirullah. Main, main, Bang. Sudah, Bang, urangnyo ka iyo, Bang, tunggu situ dulu, Bang. Nah, tunggu situ dulu. Eh, tunggu dulu, Bang. Honda Abang tu. Iyo. Apo ko Honda, Bang? Iyo, tadi Bang sadang sumbayang magrib. Tu Bang ambiak uduak, Bang sudah ambiak uduak, ilang Honda lai. Ilang Honda? Apo buktinyo kalau iyo Honda, Bang? Bang kunci Honda. Kok kalau kunci yo? Ha. Oh iyo yo. Tu, apo keceknyo Honda inyo Abang yang tadi tu? Dicilok yo Honda, Bang. Oh. Pandai-pandai yo. Betul. Oh, urang ma, Bang? Oh, Abang tadi pai mauruih perusahaan. Di ma tu? Ah, siko perusahaan teledor. Oh, iyo. Sadang usaha, Bang. Oh, kenalan ge awak dulu kan? Nah. Nah, Bang. Namo awak Ratu. Iyo, Ilham namo, Bang. Iyo, baa tu? Ih, manisnyo lai. Manga dek siko? Ndak do, maurus cabang mami. Oh. Ah, ka mano lah si Ilham ini? Ko ndak ingat dah wajar kain nah. Halo. Halo, Bos. Di mano, Ilham? Apo? Ka kadai lah lagi. Oh, nggak ada yang jagain kedai, aku mau pergi ya. Oh, iyo, iyo. Iyo, salai. Ya, ya. Dah. Tunggu ya, Dek, ah. Ah, anggota abang ni masalah di proyek. Dari mano kau ni? Dari tadi aku nunggu lagi, kedai nggak ada yang jagain, aku mau pergi. Bawa sini kunci motorku. Sudah, jaga apa warungnya. Tuh, ada tu ah. Pelanggan tadi banyak, oh, nggak ada. Iyo, sedikit, Bu. Tadi sibuk ngapain? Sibuk nak kerja. Aku gajimu untuk kerja, kan? Layani dengan baik, ya. Nah, aku pergi lo. Bos paja ini. Bos pandai karajo di sumbarang milihnyo. Jangan lupa mampir ke Bakso 21 Simpang Padang Tuadang.